Wadidaw, lihat teman-teman, ada tumpukan mainan di sini. Widih, widih. Wow, rupanya ini mainan berlumpur. Wehehe. Di sini kita udah ada keranjang, teman. Ayo kita kumpulkan satu persatu ke dalam keranjang. Nanti kita bersihkan. Widih, sangat berlumpur ya. Wow, keren-keren. Wih, ada yang panjang. Wow, benda apa ini? Widih, pesawat terbang sepertinya. Wehehe. Wow. Widih, mantul-mantul. Wow, mobil ambulans sepertinya. Widih, mobil polisi sepertinya. Wow, beroda 6. Widih, senjata apa ini? Wow, satu lagi teman. Saatnya kita cari air bersih. Let's go, let's go. Oke teman-teman, air bersih sudah kita temukan. Saatnya kita bersihkan satu persatu mainan-mainan ini. Kita kocok-kocok. Keluarlah lokomotif kereta api. Tutut. Widih, taruh sini. Wow, kita bersihkan lagi teman. Wes, ini mobil McQueen. Wow, menyala bangku. Widih, widih, keren sekali. Wow, kita kocok lagi sampai bersih. Wes, sudah bersih. Ini mobil bapak polisi. Mobil patroli. Mantul. Wow. Wih. Wahai, ini speedboat. Wow, keren-keren. Wadidaw, kita bersihkan lagi teman. Keluarlah mobil ambulan. Bang jago. Mobil antar jemput orang sakit. Taruh sini. Wihehe. Wow. Widih, ini pesawat terbang. Wadidaw, keren-keren ya. Wis, yang ini beroda 6. Wadidaw, rupanya truk pasir. Widih, taruh sini. Wow, yang ini ada bulat-bulatnya. Wes, dan ada truk molen. Mobil pengaduk semen. Wow, mainannya keren-keren sekali ya. Keluarlah motor GP. Wehehe, motor balap. Wow, kita bersihkan lagi teman. Widih, ini kereta api Thomas. Wow, lucu sekali ya. Wow, ada yang besar teman. Widih, sangat berlumpur. Wadidaw, ini truk sampah. Mobil kebersihan. Wihehe. Wow, beroda 4. Keluarlah bus telolet warna merah. Wadidaw, menyala sekali ya. Wihehe, yang ini beroda 6. Widih, ini truk tangki. Mobil pengangkut minyak. Wow, keren-keren. Wadidaw, mainannya sangat berlumpur teman. Wes, ini ekskavator beko.
mobil konstruksi. Wow, taruh sini. Widih, ini senjata apa ya? Wehehe, ini senjata M4. Keren-keren. Wow, ada yang panjang. Keluarlah kereta api cepat. Wow, dia melaju kencang sekali. Wehehe. Wow, benda apa ini? Widih, ini palu Thor. Wow, mantul. Kita bersihkan lagi teman. Keluarlah mobil balap warna merah. Widih, taruh sini. Wow, satu lagi teman. Wes, ini school bus. Mantap. Oke teman-teman, semua mainannya sudah kita bersihkan. Kita bawa pulang dulu ya. Let's go, let's go.